Бзиара шәымаз, шәара шәахәаԥшуеит аихшьалатә дырраҭара «Амчыбжь» Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Иҳаҩсыз бжьымшы беиан ажәабжьқәа рыла сколлегацәеи сареи реиҳа хра злоу атемақәа шәыдаагалоит. Уажәы иааркьаҿны уахатәи ҳапрограмма атемақәак. Амчыбжь ахҳәаа, ииасыз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. Амшцәгьа аԥхасҭа ду рнаҭеит атәыла ауааԥсыра, ихыҵит аӡқәа, раионқәак лашарада инхеит. Аколлективтә иммунитет аҿкы чымазарақәа раламырҵәаразы аспециалистцәа разгәаҭақәа рыла алаҵа ззыҟаҵам рхыԥхьаӡара анылаҟәу атәыла ауааԥсыра зегьы ргәабзиара ашәарҭара иҭанаргылоит. Адырраҭара анҵамҭа ҷыда. Аҿар аполитикатәи, асоциал-економикатәи, акультуратәи ԥсҭазаара ралархәра, аизырҳара, рграждантә позициа ашьақәыргылара, уи азы алшарақәа аанартуеит аҿартә парламент. Аилацәажәаратә еиҿкаара ашьақәгылашьеи ахыдҵақәеи ртәы ишәыдаагало аишьцәажәараҿы. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәеи ҳҭыжьымҭаҿы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, џьаргьы иашәымган. Иаха иаалырҟьаны иасыз аԥшацәгьеи илеиз ақәаршҩи атәыла араионқәа рҿы акырџьара аҵлақәа канажьит, аӡы хыҵны ауаа ирыҵалеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа уи ахҟьаԥҟьақәа раԥырҟәҟәаара рҽазыркит иаразнакала. Ҭыԥқәак рҿы алашара ырцәан. Очамчыра 220 киловольт иҟаз ацәаҳәа аахаҭан, лашарада инхеит афымца станциақәа Аҟәа 1-и Аҟәа 2-и, аҳҭнықалақь араионқәаки, иара убас Гәдоуҭатәи, Гагратәи араионқәа. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа уи аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа хацдыркит. Амшцәгьа аԥхасҭа иҟанаҵаз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Иҟалаз амшцәгьа бааԥс иахҟьаны Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа араионқәа аӡы рыҵалеит, еиҳаракгьы ааха аиуит Гәылрыԥшь араион. Аԥсшьара мшқәа шыҟазгьы ақалақь акоммуналтә усбарҭақәеи аҭагылазаашьа ҷыда аминистрра аусзуҩцәеи аус руан. Кьылашәыр амҩаду ианаҳалаз аҵла ԥҟаны иқәган, атранспорт аныҟәара шьақәыргылан. Ақәоура иахҟьаны еиҳаракгьы ааха бааԥс роуит Каштак аҳаблаҿы инхо ауааԥсыра. Уаҟа аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәеи ауааԥсыреи рымчқәа еибыҭан аӡи алыки ррыцқьара иаҿын. Аԥхасҭа рыҭоуп аҩнқәа актәи аихагылақәа, ргәара, руҭраҭых акгьы ааннамыжьит ирыҵалаз аӡы. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзықәқәак ауцыԥхьаӡа арҭ аҩнқәа зегьы ааха рынаҭоит. Зы хандеира аӡы иагаз ауааԥсыра изҵәыуом егьрыгым. Есышықәса аӡы ҳалагылоуп, есышықәса абри ҳаҿуп, иааҳгоит, апожарникцәа идрыцқьоит, абри ҳаҿуп, ҳааҟәымҵӡакәа. Ацхыраара дуӡӡа ҳҭахуп, ари природное явление какое-то, я не знаю, это надо решить. Конкретно надо решить просто. Ара аӡы иаауама ихыҵуа? Аӡы иаауа, абри ажрақәа зегь рыцқьатәуп, аӡы иаауа ажрақәа, абна ажра акәӡам ари даже, это речка. Аречка, убри аҭыԥ иқәҵатәуп. Каштак аҳаблаҿы инхо ауааԥсыра ҳтәыла аиҳабыра рахь аҳәара ҟарҵоит ари аҭагылазаашьа ахаҵгылара арҭарц. Дара ражәақәа рыла араҟа ииасуа аӡмаҷқәа рышьҭрақәа рыцқьалатәуп лассы-лассы. Иҟало жәбоит есымшара, ари ауаҩы изанымкылогьы ауп, аха ас ӡ хәыҷык, аурҭԥхьаӡақәа хәыҷык абри аӡы ҳаҵалоит ҳара. Шәахәаԥш ишыҟоу, ҿыц иҟаҳҵеит абыржәы ааигәа, ҿыц иҩнаҳҵеит, абри ҳаҿуп. Ҳақәгылан ҳаҳәоит, иааит, еиҭахгьы иаалац ҳәа ҳзырҳәоит, ҳаргьы ҳацәыԥхашьоит, ҳаҟәымҵакәа сахьаҳҳәо, уаҳа ҳалшом ҳаргьы, ԥсыхәак амазар, ҳахьцара ҳаздырам. Исҳәеит, абна знык идсырбеит, ҩынтә идсырбеит, хынтә идсырбеит, иаашәырты абра ихамҩа, иаша идәықәаҳҵап амшын ахь аӡы ҳҳәеит. Аӡәгьы хьаас имаӡам. Шәыҩнал, шәахәаԥш иҟоу аҩны, ари есышықәса абри ҳаҿуп. Хынтә-ԥшьынтә анимыҩнало аӡы аҟаӡам. Ҩышықәса ҵуеит абра иҳаргылеижьҭеи, ҵыԥхгьы абыржәрааны абас иҟан, абыржәгьы акаамеҭ иҟоу жәбоит, ауаа рыҩнқәа ақәнагеит, саргьы саандақәа зегьы акит. Положение очень ужасное. Амшцәгьа иахҟьаны аҵлақәа каҳаит Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿгьы, ақыҭақәа рҿгьы амшцәгьа аԥхасҭа рнаҭеит, анхаҩцәа рымхқәа аӡы рыҵалеит. Ааха зауз афымца лашара аиҭашьақәыргыларазы Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа ргәыԥқәа дәықәҵан, ацәаҳәақәа ахькаҳаз араионқәа зегь рахь. Амшцәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭа аҵыхәтәанынӡа еилкаам. Араионқәа рҿы акоммуналтә усбарҭақәа техника ҷыда ҭыганы аусурақәа мҩаԥыргеит. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Ҳдырраҭараҟны иалаҳкааз ажәабжь хадақәа рахь ҳаиасаанӡа ишәыдаагалоит иааркьаҿны амчыбжь ахҳәаа. Рашәарамза 5 инаркны 8-нӡа Санкт-Петербург имҩаԥысуаз Жәларбжьаратәи аекономикатә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аиԥыларақәа жәпакы мҩаԥигеит. Рашәарамза 6 рзы Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Александр Новаки, Санкт-Петербурги Ленинградтәи аобласти ргубернаторцәа Александр Беглови Александр Дрозденкои, Ареспублика Башкортостан ахада Радий Хабирови Ареспублика Адыгеиа ахада Мурат Кумпилови, Аҩада Кавказтәи афедералтә округ ареспубликақәа рнапхгаҩцәеи реиԥылара мҩаԥысит. Ирылацәажәеит ҩганктәи аекономикатә усеицуреи ахәаахәҭреи, аекономикатә еимадарақәеи аинвестициақәа рыҿиареи, аинфраструктуратә проектқәеи, атуризми анаукеи рызҵаарақәа. Рашәарамза 10 рзы Чачынтәыла ахада иааԥхьарала Аслан Бжьаниа Грозный даҭааит ҽнактәи авизит ала. Имҩаԥысит Рамзан Кадырови иареи реиԥылара. Ари Аԥсны Ахада раԥхьатәи аофициалтә визитуп Чачынтәыла. Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рыҽдырҭбаауеит, амилаҭтә закәанԥҵара реишьашәалара ҳаҿуп, иҳәеит Бжьаниа. Аԥсуа економика иалало Урыстәылатәи хаҭалатәи аинвестициақәа ҳҳәынҭқаррақәа русеицура ахырхарҭақәа ираԥхьагылоуп ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада РИА Новости аинтервиу анеиҭоз Санкт-Петербург имҩаԥысуаз Жәларбжьаратәи афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны. Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара аҳәаа ахысра арманшәаларазы азҵаара аус адырулоит, убри аан агәыӷра ыҟоуп агәаҭара аушьҭратә ҭыԥ зынӡа ишаԥыххо ҳәа азгәеиҭеит Аслан Бжьаниа. Аԥхынтәи аамҭазы аӡиас Ԥсоу агәаҭара аушьҭратә ҭыԥқәа русура ақәыӷәӷәара акыр иазҳауеит. Ахада иажәақәа рыла, ашьаҟауаа риасра арманшәаларазы иӡбан ԥасатәи ацҳа аартра. Убри инамаданы уа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацыркуп. Убасгьы аиҿцәажәараҿы ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит Аҟәатәи аҳаирбаӷәаза аусура ианалагалак ашьҭахь иара ишаднакылало Урыстәыла ақалақьқәа быжьба рҟынтәи аҳаирпланқәа. Аслан Бжьаниа иажәақәа рыла, уи иалнаршоит атуристцәа рхыԥхьаӡара 50% рыла аизырҳара. Ҳазҭоу ашықәс азы ҳтәыла иаҭаауа Урыстәылантәи иаауа аԥсшьацәа рхыԥхьаӡара ҵыԥх аҵкьыс акыр еиҳахоит ҳәа агәра ганы дыҟоуп ахада. Уи иаанаго Аԥсны аԥыжәара амазаауеит аԥсшьарҭа тәылақәа рыбжьара. Абхазия, наверное, по итогам 24-го года будет самой, скажем так, страной, где большее количество побывало туристов из России. Мы в прошлом году были вторые, но, как докладывает министр по туризму, бронирование, очень хорошие показатели. Но мы запустили новые возможности для того, чтобы туристы к нам приезжали. Это электропоезд, круизный поезд. И за прошлый год в Абхазии было введено в эксплуатацию 183 объекта туристической направленности. Рашәарамза 3 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа атәылахьчара аминистрра арратә госпиталь хада ҳамҭас иеиҭеит аультрабжьала аҭҵаара зламҩаԥыргоз еиҭагара маншәалоу амедицинатә мыруга. Ари апортативтә аппарат цхыраагӡа бзиахоит амедицина аусзуҩцәа рзы ачымазаҩцәа ргәаҭараан. Арратә хәышәтәырҭа еиднакылоит аполиклиникеи араионтә хәышәтәырҭа хадеи. Араҟа иҟоуп аԥҟаратә, ареанимациатә, ахаԥыц хәышәтәратә, ахәыҷтәы уҳәа еиуеиԥшым аҟәшақәа. Ҳазҭоу ашықәсазы агоспиталь аҭагылазаашьа аиӷьтәразы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи 30 миллион мааҭ азоужьуп. Иаарласны ихацыркхоит аполиклиника аҟәша аремонт. Рашәарамза 3 рзы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәу аилатәара. Адепутатцәа злацәажәаз 24 зҵаара рзы ақәҵара рыдыркылеит. Адепутатцәа актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит аинфекциа чымазарақәа раԥырҟәҟәаразы ауснагӡатәқәа рзы азакәан апроект. Адепутат Леонид Лакербаиа асессиа ашҟа инеигеит ихымԥадатәу амедицинатә гаԥсазы азакәан апроектгьы. Иара иажәақәа рыла, азакәан адкылара иабзоураны еилкаахоит аус зуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара. Адепутатцәа уи ирыдыркылеит аҵыхәтәантәи аԥхьарала. Аԥсны апрокуратура ахада ԥшьгарала апрокуратуразы азакәан апроект иазааҭгылеит аилатәараҿы. Аусбарҭа азанааҭ ҷыдарақәеи ахыдҵақәеи рынагӡараан ицәрыҵуан ауадаҩрақәа, избанзар аус зуа апрокуратуразы азакәан ахәҭакахьала ҳаамҭа иақәшәаӡомызт, уимоу иарбоу анормақәагьы аконституциатә нормақәа ирҿагылон. Арҭ ауадаҩрақәа рҳәаақәҵаразы азакәанԥҵаҩцәа азакәан апроект рыдыркылеит актәи аԥхьарала. Апарламент аҟны Аԥсны Ахада ихаҭарнак Баҭал Аиба иажәа алагала инақәыршәаны, адепутатцәа аҵыхәтәантәи аԥхьарала ирыдыркылеит ареспублика атерриториа административтә еилазаара анапхгараҭаразы азакәан. Иара излаҳәо ала, атәыла ақалақьқәеи араионқәеи рыриаҵәара азҵаарақәа зыӡбо аҭыԥантәи амчрақәа роуп. Сҭампыл имҩаԥысит аспектакль «Ацынҵәарах» апремиера. Уи Кавказтәи аибашьра еилгеижьҭеи 160 шықәса аҵра рыцхә иамадан. Аспектакль арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа. Ақәыргыламҭаҿы акәашаратә номерқәа нарыгӡоит ансамбльқәа «Нарҭи» «Ахақәиҭреи» рартистцәа, ахореограф Ерик Ҭырқьба, акомпозитор Ҭемыр Агрба. Ҭырқәшәала аспектакль дырбахоит Ҭырқәтәыла аԥсуа диаспора ахьынхо аҭыԥқәа рҿы. Ҭагалан ақәыргыламҭа ааргоит Аԥсныҟа, аҭыԥантәи ахәаԥшцәа рзы аԥсышәала. хада иҵегь исҭахуп ари аусумҭа аԥсы ҭазарц, ҽаџьара идырбазарц, сгәыӷуеит Аԥсныҟа иҳазнагоит ҳәа. Егьирахь гәыкала ҳазегьы иҟаҳҵоз гәыкала иҟаҳҵеит. Ҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәоит Ибрагим, Левент, даара Нарҭ ансамбль, ансамбль Ахақәиҭра, Џьиҳаҭ, Ерсин аҷкәынцәа даара, даара ирацәоу иоуп ҭабуп ҳәа зысҳәо. Абра ианааи, асценариа ианырҳәа, абра иҟоу ҳаԥсуаа, аҷкәынцәа, аӡӷабцәа, ҳазегьы, абарҭ зегьы еидкыланы абри аҩыза аспектакль иахьаҟалҵаз, иахьеиҿкааз азы ҳәа иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп гәыкала-ԥсыкала. Абри абарҭ иҟоу иҟаҳҵо абри аҩыза апрограммақәа агәыблра ҳанаҭоит. Уахь иҟоу, арахь иҟоу ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа зегьы агәыблра ҳауроуп. Абри аҩыза аорганизациақәа ирацәаны иҟаҳҵароуп. Иацаҳҵоит адырраҭара. Ҳазҭоу амчыбжь азы Жәлар Реизара адепутатцәа актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит аинфекциатә чымазарақәа раԥырҟәааразы ауснагӡатәқәа рзы азакәан апроект. Уаҟа иарбоуп апрофилактикатә лаҵақәа рымҩаԥгашьа аԥҟарақәа, аиммунопрофилактика иазырхо ахәшәқәа рыҵәахышьеи рымҩангашьеи, алаҵа иахҟьаны згәабзиара уадаҩхаз асоциалтә дгылара иҭашьа азҵаарақәа уҳәа. Атема ҭылҵаауан сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥсны рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит зхәыҷқәа алаҵа рзыҟаҵара мап ацәызкуа аҭаацәа рхыԥхьаӡара. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, анацәа шәоит алаҵа ачымазара ахылҿиаар ҳәа. Убри аамҭазы аспециалистцәа зегьы еицҿакны ирҳәо акоуп: алаҵа зыҟаҵам рхыԥхьаӡара анылаҟәу атәыла ауааԥсыра зегьы ргәабзиара ашәарҭа ишҭанаргыло. Ари аҩыза аҭагылазаашьа иагьахылҿиааит аинфекциатә чымазарақәа рзы азакәан адкылара. Необходимость назрела давно в связи с тем, что, к сожалению, это касается не только нашей страны, это касается многих стран. В последнее время очень серьёзно поднялись антипрививочные настроения. Прививки обвиняют во всём на свете, забывая о том, что если бы не эти прививки, то, пожалуй, с высокой вероятностью ни вас, ни меня на этом свете бы уже не было. Минздрав совместно с санитарной службой инициировали этот закон, и вот сейчас парламент принял этот закон как уже обязательный к исполнению. Благодаря этому закону мы уже тоже официально можем закрепить национальный календарь прививок, которому должны следовать все. И есть такие заболевания, от которых, ну, как бы это тоже неоспоримо, лучше защитить себя и своего ребёнка заблаговременно, потому что эти инфекционные агенты приводят к летальному исходу или же серьёзной инвалидизации людей и детей в частности. Азакәан апроект аҿы иарбоуп апрофилактикатә лаҵақәа рымҩаԥгашьа аԥҟарақәа, аиммунопрофилактика иазырхо ахәшәқәа рыҵәахышьеи рымҩангашьеи, алаҵа иахҟьаны згәабзиара уадаҩхаз асоциалтә дгылара ииҭашьа, атәыла ауаа рзинқәеи иара убасгьы рҭакԥхықәрақәеи ртәы. Кто должен утверждать национальный календарь прививок? Какие прививки туда должны входить, в этот национальный календарь? Какими вакцинами мы можем пользоваться? Какие права есть у граждан и какие обязанности есть у граждан, потому что не бывает так, чтобы только права без обязанностей. Это как монета, она имеет две стороны. С одной стороны права, но с другой стороны обязанности. Здесь же закреплено понятие, что такое поствакцинальное осложнение, что такое побочное действие, как фиксируется поствакцинальное осложнение, как лечат такого ребёнка, за чей счёт это происходит, какие выплаты происходят, если наступила инвалидизация. Да, в случае с прививками бывает, крайне редко, но бывают такие случаи. Эти случаи должны быть зафиксированы, и, соответственно, ребёнку должна быть оказана помощь. При заболевании погибает 1 из 10 тысяч заболевших, при вакцинации 1 из миллиона. Вот есть разница вот в порядках цифр, да? Но наши родители почему-то предпочитают, чтобы их дети заболели с риском 1 на 10 тысяч, чем привить с риском 1 на миллион. Могут ли родители отказаться от вакцин? Могут, безусловно, могут. То есть это право каждого человека. Мы должны в хорошем смысле этого слова пропагандировать, вести здоровую пропаганду иммунопрофилактики, потому что это уже доказательная медицина. Мы однозначно знаем, понимаем, что дети после вакцинации, да, после этой иммунопрофилактики легче переболевают, столкнувшись с естественной инфекцией. Вот у некоторых ложное представление о том, что если человек провакцинирован, то он не должен заболеть. Это не совсем так. Ну, во-первых, всё зависит от того, о каком возбудителе идёт речь, с какой концентрацией столкнулся человек этого возбудителя. В целом, основная задача вакцинных препаратов — это создать заблаговременно иммунитет от этого заболевания. То есть человек может заразиться, он может заболеть, но заболевает в разы легче, выделяет этого возбудителя более короткое время, соответственно, он не будет заражать, значит, других граждан. Аполиомиелит абҷы аимҳәаршәаа уҳәа ирацәоуп амаалықь данилак инаркны алаҵақәа рмилаҭтә тәымзара инақәыршәаны изыҟаҵатәу агәырқәа. Урҭ заанаҵ ачымазара ҿкқәа рҿагыларазы иҟарҵоит. Ҳазну аамҭазы ирацәоуп аимҳәаршәаа зыхьуа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара. Аспециалистцәа изларҳәо ала, аколлективтә иммунитет аҟамзаара иахҟьоит ас еиԥш иҟоу ачымазарақәа рцәырҵра. Вот прямо сейчас идёт вспышка коклюша. Дети болеют коклюшом. Болеют коклюшом взрослые, которые либо не были привиты, либо, как вариант, которые были привиты в раннем детстве. Я знаю случаи, когда заболевали люди старше 70 лет. Естественно, у них иммунитета уже нет против этой инфекции. Но если внуки им не принесут эту инфекцию, то, соответственно, они и не заболеют. А вот был случай, когда непривитые внуки принесли бабушке вот такую. И да, она переболела достаточно тяжело. И вот в том числе вот в таких случаях, когда вспышка либо эпидемия, идёт заболевание, которое является вакциноуправляемым, то есть от которого есть вакцина, входящая в национальный календарь прививок, напоминаю ещё раз, бесплатная вакцина, то в случае, если не удаётся вспышку быстро погасить, этим же законом регламентируется недопуск непривитых детей в детские дошкольные учреждения в одних случаях, в других случаях как в дошкольные, так и в общеобразовательные учреждения. Направлена мера в первую очередь на самих непривитых детей и во вторую очередь уже на всё общество в целом. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы алаҵа аҟаҵара аҩаӡара акыр илаҟәит. Ҳазну аамҭазы ауааԥсыра ироуеит асоциалтә ҳақәа рҟынтә еиуеиԥшым анегатив шьаҭа зцу аинформациа. Уи акәзар ҟалап изыхҟьогьы алаҵақәа рыҟаҵара алаҟәра. Аха убри аан иҳәатәуп лабҿаба узацәажәо аҳақьым еиҳа игәра шгатәу. Вакцины, препараты. Вот некоторые считают, что они ослабляют иммунитет, и после этих препаратов состояние здоровья детей ухудшается. Если ребёнок здоров и врач, педиатр, который определяет, можно ли вакцинировать ребёнка или нет, обследовать ребёнка, определил, что, значит, вакцинация возможна, то эта вакцинация осуществляется только здоровому ребёнку. Вы знаете, что есть медицинские отводы, и часть пациентов попадают под эту категорию. Это пациенты со сниженным иммунитетом, это пациенты с аллергостатусом, с неврологическим статусом. Как раз-таки для того, чтобы защитить этих детей, мы должны создать коллективный иммунитет. И, в принципе, мы неоднократно призывали родителей здоровых детей не быть эгоистами и думать о тех детях, состояние здоровья которых худше, у которых действительно проблемы со здоровьем и которых вакцинировать нельзя. Мы не можем их защитить вакцинами, но мы обязаны их суметь защитить коллективным иммунитетом. Иара убасгьы ирыдыркылаз азакәан аҟны ихымԥадатәины иԥхьаӡоуп ашәарҭара иҭагылоу агәыԥқәа аҳақьымцәеи ааруааи алаҵа рзыҟаҵара. В рамках этого закона мы ещё определённые вещи смогли регламентировать, то есть, например, и медики, и военнослужащие, и ряд других категорий наших граждан должны будут вакцинироваться от определённых вакцинных препаратов, скажем, вот вакцина от гепатита Б. То есть там в России, в ряде других стран врачи должны быть вакцинированы от этих, и там военнослужащие, потому что вакцина от гепатита Б — это одна из наиболее безопасных вакцин, она не содержит самого возбудителя. Мы знаем, что это генно-инженерная вакцина, которая даже беременным женщинам вводится и людям любого возраста с рождения. И она защищает человека от вирусного гепатита Б, от которого на сегодняшний день нет, как и от ВИЧ-инфекции, препарата, который бы мог человека избавить от этого возбудителя. Аинфекциатә чымазарақәа раԥырҟәҟәааразы аус нагӡатәқәа рзы азакәан апроект аусура иалагоит ирыдкыланы ашәҟәы ианҭаргалалак анаҩс. Алаҵақәа рыҟаҵаразы аусмҩаԥгатәқәа ахылаԥшра азырулоит Аԥсны асанитартә усбарҭақәа. Асмаҭ Гәыниаԥҳа, Заур Кәарҷиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Аҿар аполитикатәи, асоциал-економикатәи, акультуратәи ԥсҭазаара ралархәра аизырҳара, еиҵагылоу абиԥара рграждан позициа ашьақәыргылара, уи азы алшарақәа аанартуеит аҿартә парламент. Аилацәажәаратә еиҿкаара аԥҵаразы ақәҵара рыдыркылеит азакәанԥҵаҩцәа ари амчыбжь азы. Жәлар Реизара адепутат Демур Гогиа иажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу аԥышәа аларҵәара амоуп еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы. Уи алҵшәа бзиақәа шаанашьҭуа азгәеиҭеит. Аҿар ргәаанагара аҭыԥ амазароуп еиуеиԥшым азҵаарақәа рыӡбараан, иҳәеит адепутат. Ҳахәаԥшып аиҿцәажәара. Иаҳнаҭои абри аҿар парламент хықәкыс иамоу иара аиҿкаара? Ишдыру еиԥш, аҳәынҭқаррақәа ирацәаны, ҳаԥхьаӡозар, Испаниа, Голландиагьы, Бельгиа, Прибалтика аҳәынҭқаррақәа, Урыстәыла, зегьы рҿы иҟоуп. Ари иҿыцӡам, демократиатә ҳәынҭқарра ҳаргылозар, хымԥада, иахәҭоуп ҳәа иазыԥхьаӡан абыжьбатәи созыв аҟны абри аҩыза ақәҵара адкылара. Аха абри ҳадаҳкылаанӡа, хымԥада, хәыҷык ахы сҳәар сҭахын, избанзар ари афбатәи аилатәараан, ҩышықәса, хышықәса раԥхьа ари азҵаара цәырҵхьан, аицәажәарақәа ирацәаны имҩаԥган, апрезентациа ҟаҵан, аҿар рганахьала аиқәшәарақәа роухьан Урыстәыла иҟоу аҿартә парламенти дареи. Хымԥада, уажәы аамҭа иазааизар акәхап, нас ақәҵара здызкылоз иара абыжьбатәи аилатәара иазырыԥхьаӡеит, ну, иазаҳаԥхьаӡеит, иахәҭоуп ҳәа абри аҩыза аҿартә парламент аиҿкаара. Уи аӡәгьы нас игәы иаанамгароуп, абри уажәы ҿыц парламент ак ҳаман, даҽакы уажәы аҿар ртәы егьи ҳәа, уи ацәшәара аҭахӡам, уи апарламент ахылаԥшрала иҟоу аформоуп, иара ишеиҿнакааз еиԥш, алҵшәа амоур, иааннакыларгьы ауеит. Уи ацәшәара аҭахӡам. Ну, иарбан усқәоу инанагӡо абри аҿар парламент, иарбан хыдҵақәоу аҿаԥхьа иқәгылоу? Абри ҳара ишҳамоу еиԥш, еиқәысыԥхьаӡа аҳәынҭқаррақәа, нас Урыстәыла анаҩс иҵегь-иҵегь дара реицәажәарақәа, реиқәшәарақәа ҳҳәынҭқарра ӡырнагоит, хымԥада. Уи атәым ҳәынҭқарра аҩныҵҟа дара рнапы алакзаауеит, рус алакзаауеит, Аԥсны аҩныҵҟа иҟоу аҿартә хеилакқәа аус реицазура, насгьы сара ишызбо ала, иара иарҳаракуеит ҳҿар, нас ижәбоит, апарламент ахь иара алхрақәа аныҟоугьы, иаҳҭахуп иазыҟаҵазар ауаа аҿар, нас аҿар аԥхьатәи абри етапла иуҳәозар, уаҟа ирауеит аԥышәа ҳәа иазгәаҭоуп, хымԥада, дара нас иалахәзаауеит Жәлар Реизара апарламент аҟны ицо азҵаарақәа, иалахәзаауеит ҳәа уи дара ирҭахызар, аилатәара аҟны иҟазарц, акомитетқәа анымҩаԥырго, дара аҳәара ҟарҵоит, арзаҳал рыҩуеит, рхы аладырхәуа рылшоит, хымԥада урҭ, нас дара иҟоу азҵаарақәа рҟны, нас ргәаанагара рҳәоит. Ҳҿар азыҟашәҵоит атәылаҿы имҩаԥысуа еиуеиԥшым ахҭысқәа рхы рыладырхәырц, рҿахәы рҳәо иҟаларц, убарҭ еиуеиԥшым ахҭысқәа рзыҳәан. Убри аума, убыс аума ишеилыскааз? Хымԥада, уи, насгьы уахәаԥшуазар, абри аҩыза еиҿкаауа аҿартә рпарламент, уахь ақәшәара шыҟало, нас уахәаԥшуазар, Жәлар Реизара апарламент ахь, нас ишыҟоу, акандидатцәа шыҟало еиԥш уа иҟалоит, нас уаҟа иалаз Алхрақәа ҟалома абыржә иаҳдыруа еиԥш, мамзаргьы? Хымԥада, уи, нас, ҳазааҭгылозар, ара уажәы, нас, ҳа ҳҿы иҿыцуп ари еиҿкаауа аҿар рпарламент, уа иҟалоит акомиссиа, есымша аус зуа, уи акомиссиа иалахәхоит хәҩык, хҩык апарламент аҟынтәи ҳара ирыдаҳгалоит, аӡәы Академиа наук аҟынтәи аӡәы, Общественная палата аҟынтәи, жәлар реизара палата аҟынтәи аӡә дҟалоит. Хымԥада уаҟа иақәшәо ауаа, араион аҟынтәи, араион цыԥхьаӡа ҩыџьа-ҩыџьа ҟалоит, анаҩс ақалақь Аҟәа хҩык, 17-ҩык адепутатцәа ҟалоит, аҿар рпарламент еизнагоу хыԥхьаӡарала 3 шықәса дара русура 3 шықәса иҭанакӡоит. Уаҟа уақәшәарц азыҳәан иаҭаху ақьаад еизгатәуп, нас абри акомиссиа иаӡбоит, уа ҭыԥк аҟны хәҩык ҟаларгьы ауеит, ижәдыруеит, иара жәлар реизарахь анеира апарламентгьы заҟа ажиотаж ыҟоу. Ну, сгәы иаанагоит, еиӷьқәоу алхны инеип ҳәа. Рықәра, рықәра. Рықәра, да, рықәра хымԥада 18 шықәса инаркны 30 ирҭанакӡо абри ақәрала убыс иазгәаҭоуп. Абриаҟара аинтерес зцәырнагаз, аҿар рпарламент иара еизҳауа абиԥара рыбжьара изыхҟьои абри астатус аума, мамзаргьы ҳполитикатә ԥсҭазаара рҽаладырхәырц, рҿахәы рҳәарц рҭаху еиҳа, шәара шәгәы ишԥаанаго? Уа улафахәы ыҟам, уа, нас, ишыжәдыруа еиԥш, уаҟа ари ажәлар реизара аҟны еиԥш иҟаӡам ус аҭагылазаашьа, аха апарламент рхылаԥшны, апарламент убыс аӡбеит, дара ҳҿар рааӡартә еиԥш, анаҩстәи иазыҟаҵаны иазнеиртә еиԥш. Уи иаанагома, иаҳҳәап, абыржәы аҿар рпарламент иаԥҵахо жәлар реизараҿы аҿар ирыдҳәалоу азҵаарақәа анырыӡбо, дара ражәагьы шәазыӡырҩны ишәыдышәкылалоит ҳәа? Хымԥада, хымԥада, уи иара хықәкыс иамоу аҿар, нас аиҿкаарақәа иҟоу, араионқәа рҟны иҟоу, абри еиҿкаау аҿартә парламенти дареи аимадара роуеит, аицәажәара роуеит, хымԥада ргәаанагарақәа уи абарҭ азҵаарақәа рҟын, аҿар рызҵаарақәа рҟын, хымԥада уи иҳадаҳкыло, иҳадҳамкыло, хымԥада уи уажәы иузҳәаӡом, аха дара ргәаанагара аҳәара ироуеит, аамҭагьы роуеит, аҭыԥгьы роуеит, ирҳәартә еиԥш, убыс изхәыцуа, рхәыцра убыс ишыҟоу еиҭарҳәартә еиԥш. Уи сара изысыԥхьаӡоит, уи ихадароу хәҭоуп ҳәа. Иалшома дара идеиак рызцәырҵыр, убри аидеиа иалацәажәаны, нас жәлар реизара ашҟа ицәырыргар? Хымԥада, ибзиоу аидеиақәа, хымԥада, уи азыӡырҩра рауеит, аҿлымҳара рауеит, нас ибзиоу аус ахаҵгылара хымԥада иауеит, иара, нас иуҳәозар, аҿар иеизҳауа аԥхьаҟатәи аԥеиԥш, рҩыза азҿлымҳара анроу, иаарго азҵаарақәа зегьы хымԥада иоуеит, азхьаԥшра иоуеит. Шәара шәгәаанагарала, алҵшәа иоума абри аҩыза аԥшьгара ҿыц? Дара апарламент иазцәырҵуа азҵаарақәа, иахьазҿлымҳау азҵаарақәа зегьы рҟын дара рхы аадырԥшыр рылшоит, аха хымԥада иара изызку аҿар политика, Аԥсны аҩныҵҟа анҭыҵ аума, ишысҳәаз еиԥш, реизырҳара, рыҩаӡара, арҳаракра хықәкыс, иуҳәозар, аԥхьа ихадоу ҳәа иԥхьаӡоу хықәкыс иҟоу убриоуп. Сгәы иаанагоит, ари аҩыза аҭагылазаашьа анроу, азҿлымҳара рымоуп, рхы аадырԥшып ҳәа сгәы иаанагоит, убри аганахьала ақәыӷәӷәара аҭаны, убри аҿартә политика иаҵанакуа. Еиҵагылоу абиԥара рзыҳәан, ҳҿар рзыҳәан, иахьа Аԥсны иқәынхо урҭ рзыҳәан ифеидахома абри аҩыза аԥшьгара? Избанзар, дара ҳҿар рҿахәы зҳәо ракәхоит убра инеиуа, усоума ишеилыскааз? Раԥхьагьы абри ианалацәажәоз, Аԥсны араионқәа зегьы ирылсны аҿар реиҿкаарақәа еилацәажәаны, аҿар иӷәӷәаны адгылара арҭеит, азҿлымҳара арҭеит. Хымԥада, нас, иагьызҵаауагьы уиоуп, убрахь ушԥақәшәо ҳәа. Уа иақәымшәазгьы уи аимадара роуеит, аимадара роуеит, анаҩстәи хышықәса роуп уа иахьыҟало, аха аимадара роуеит, ргәаанагарақәа еибырҳәо, иҟало азҵаарақәа иаԥшьырго зегьы еидгыланы ицәырыргартә еиԥш, иалацәажәартә еиԥш, нас уи аилатәарақәа роуеит, нас хымз рахь знык еиқәшәаны аилатәарақәа роуеит, иалацәажәартә еиԥш уҩыза аҭагылазаашьа роуеит. Ну, абри Жәлар Реизара апарламент иашьашәалан, иаҳа нас амч маҷны, нас арекомендациа, аҭагылазаашьа аҭаны иҟоу еиҿкаароуп ари апарламент. Ҳдырраҭара иазыԥҵәаз аамҭа хыркәшоуп, иҭабуп иҳахәаԥшуаз, иааиуа амҽышазы амчыбжь ахҭыс хадақәа шәеилыркаауеит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.